Ang kha amtwi khe mang da tong sinani, ano kisa khairok ja sidi. Tai bwswk ang khe kobong mang kwbagwi thwi sinani. 30 bosor kai thangkha mwtai rok tabuk phano kaijakna bwrwi manya. Pochim Tripura phaiching naima go jotono chwla booking mangphu. South Tripura o naijak kha engni bwrwi bo jotono chwla booking mang. North Tripura o naijak kha eng bo jotono booking mang. 18 ni simi 30 bosor jora joto bwrwi no nainai kha jotono chwla booking mangphu ang khe kaijakya da tong sinani. Khairok ja sidi kisa ano bo mwtai rok tabuk le. Norok ani bagwi khe bwrwi rok tangwi rohorliya da mwtai rok. Ang bo swkang booking khai narakha hinkhe tabuk amtwi khe tongna nanglak khamu. Buma buphani kok bai arrange marriage khaijaknai hin tongmale tabuk khe ma kaijakya se tongna pala ang. Ei baba, tamo sa aswk dukho nangjak tongkha chanang. Ba, tamo dukho nangjak hinwi swng tongkho nwng. Nokni kok khnaui ang tabuk pura wngwi ma kaijakya wng tongma nukda nuk norok. Amtwi ya baba, somoi wngkha hinkhe nokgo ma kaijaknai ta. Tai buphuru somoi phaina sa omo 30 bosor boyos kai tongkha ani. I ani boyos ni chwla rokni khe bwsaji pori tongbaikha. Ang khe tabuk phano je kobong se kwbagwi thwima tongkho. Ako, nwng bo ma kaijakano ta, tamsa aswk ma kaijakya wngna kirijak tongkha hino nwng. Tamni kiriya tongna sa, je nayo bono se booking, je nayo bono se booking, ani bagwi khai kebo khali se kwrwi kha. Agi ang 20 bosor boyoso bwrwi khogwi tubu phuru aphuru ano kai rikha hinkhe ang tabuk amtwi khe tongna nanglak khamu. Aphuru khe ano kaijakya boyos kom hwnwi bwrwi kiphilwi rohortiro. Tabuk boyos kabar wng tongkha, kaijakna boyos se lai tongkha, tabuk khe tangwi bwrwi naisuk rimaya sa norok. Akon, aphuru le nini bai songse khoroktham khoroktham kaijakna tongo hinkhe ba, nono bahai khe flat chakai kai rinai hino. Hinkhe tabuk nwsajwk khoroktham khoroktham no kaibai khna bwla, tabuk khe tangwi ano kaimaya hino. Oi, kaino se, nono khe tak sobo kaiya hinba. Ang mamui songwi khna, bisi keche keche tangdi. Ai yar, tamsa aswk keche keche wng tonglaikha. O yar, nwng phaikhe belai chakha, himgai di ang bai thana o. Hai yar, thana o tamo khaina bo? Case rinani, case, borok khoroknwi no case rinani. Sabo no? Ma bai babu no case rinani. Bwsala no bura khaiwi nogo kaya khilai toni rio hwnwi case rinani himdi yar ang bai. Ba yar nwng le koborok dang thangkha hino. Tamo omo ma kaijakya rokni buma bupha rokno kunu case rio. Tamoni riya tongna sa, buikhe bahai bihik bai ma thuyani bihik no case risa. Hu yar androk tangdi olo khe nwng bui bai kobor hinjaknai bele. Nwng ang bai thana da thangya simi sadi yar. Nwng je swkang ani kok khna kha de yar, nwng se ang bai ma thangano. Reng thangna, nwng se ang bai thangya khai tamni ang khai nwng bai thang tongna sa. Are, nini bagwi bwrwi naina bagwi se thangna sao yar ang. E mami songni para o khoroksa tongphu kaijaknai bwrwi o jaga thang nailaina hinwi se nono naphini phai bwlasa ang. Ang le laisi lachi suo yar bwrwi naina bo ekdom sak sakno wak bebri hai se ma tong suo ang yar. O wak bebri rok hai khobor mankha hwnkhe nok nok thangwi wak naima hai ang bo o nok nok thangwi bwrwi ma naisukha bwrwi khus mankha no. Nwng himna ba tini yar ang si pal khe riwano bwle nono tini. Da akon yar nono simi asa borsa phiya ba ang. E, amoni bagwi no tini himde ang bai. E, thangna yar, hai bono tini le, jesa khe bono fix wngna nangna yar. Ang o kobong kwbagwi thuna, sela sukha bile. Amo iko ang samani phunukna hwnwi tubui phaikha ani yar no. O, abo da o chwla nwng samani. E, moi abono. O chwla ko mota moti kaham no bwla. Ekta khai kisa bwsak simi kosom ta. Hai phano kono wngya mwchang lai no bwla. Ai yar, bwrwi si phunuk sidi hin sachi di. Chwla khe tamo rok khai ba? Labar bagan 10 kani tongo moi. O, labar khai rada rakha sa. E, rakha moi dino 30 belep rok mano, hai phano joto rajakya khu ta, joto buphang rajakya khu. Ulo joto buphang rakha hwnkhe dino 120 belep rok mano no moi. Ba, tei bwswk sa, hwnkhe ba belai se kaham kok bwle. O yar, bwrwi se phunuk sidi hin sachi di. Akon moi mwnaino phunuk sidi ta kisa chwngo dati kiphilna nang bwle. Uff, norok ba nijini borok, ok tamo se norokno kok hui toninani. Hai moi tamo wngba? O miya horo nini mwnai wak bepiri khainai chwla bai kharwi thangkha. Ha? O kwpal, kaki nwng ba sablasa bini hamjakma chwla rok kwrwi hinwi. Boro o swkango wak paina phaiphuru nugwi hamjakbai po. Yar, tabuk ang bai kainjak kaya simi swngdi. Hinkhe tabuk tamo khaina sa moi, ani yar bai khe kaina da kaya? Uff, bahai khe kaisinai, baba tabuk buini se wng thangkha hinkhe ba. Ang buini bana saimaliya, second hand ni ale third hand bana wng tongsi to, ang kunu wngjakya, kaya da kaya simi se sadi. Ehe, ang tei kaimaya nwng bai, o wak bepiri khainai chwla bana kaisinai. Kasi kaya hinkhe twma talka khaina bagwi ano tamo khai hinwi swngsa. Kasi kaya hinkhe twma bokhorok khaina bagwi labo da rakha hinwi swngsa. Kasi kaya hinkhe twma mendra tongthokjagwi chwla kosom phano naithok hinwi sa hino ano. O ang bo obo e buini bwsajwk rok kaijakna tongkha hinkhe nini kok sana bagwi se swngblasa nono sana nangya diba chwla tamo tamo khairok hinwi. O tabuk khe nwng ani bwkrajwkni se ani rai bai se wng thangsinai. Oma, sabo nini bwkrajwk, borok bo kobor hai. Bwrwi naina phaima sing bai se bwkrajwk rok slam tongkha, kobor de nwng kobor. Kasi kaya hinkhe. O yar bwsari nogo thangsinani, tai tamo khaina o jaga achugwi tong. Ako norok phaina hinwi misti paimani, misti phano chai thangsidi ta. Nwng kaijakna gosika hinkhe tamo misti tini no chamri phano tongro sinai ang o jaga no nwng kaijakna rw gosi. Oma, bihiya. Hello guys, video bahai wngjakha, please comment khai sabaidi tai tabuk jora o channel no subscribe khayako hinkhe subscribe khai nadi. Tai beb song norok video ni background no kisa noise khna khna ser ser hai, actually omo watwi ni noise se, tamni hinkhe watwi bising bising kok samani bagwi omo hai kisa awaj kai thangkha, omoni bagwi belai khe sorry sano norok ni thani. Hinkhe beb song tini ni bagwi amswkno like, share tei subscribe khaina ta pokdi, hambai.